Antonio, Arca Antonio Cardino, Arca Giuseppe, Arca Pietro, Alipocchi Stefano, Aroffo Giuseppe, Antissù Angelo, Audar Giuseppe, Avellino Capino, Baldino Raffaele, Bardino Antonio, Baroli Vitale, Battaglia Giovanni, Bertolini Angelo, Bolasco Antonio, Monomo Giuseppe, Cabras Giovanni Maria, Cadeu Giuseppe, Calvi Giovanni, Camboni Luigi, Canu Francesco, Canu Salvatore, Carboni Giuseppe, Carboni Lorenzo, Caria Salvatore, Carta Antonio, Carta Giovanni, Carta Giovanni Maria, Castaldi Lorenzo, Cattoglio Antonio, Chessa Giovanni, Chessa Vincenzo, Ciambelli Cosino, Ciambelli Nicolo, Coppa Giuseppe, Corvia Andrea, Corvia Michele, Corvia Pasquale, Corvia Vittorio, Cossu Angelo, Cossu Giuseppe, Cossu Raffaele, Costantino Francesco, Costantino Antonio Raffaele, Cugia Antonio, Cugia Giovanni, D'Alessio Giovanni, D'Alessio Ottami, D'Antonio Agostino, D'Candia Pietro, D'Logu Pietro, D'Rio Costantino, D'Rio Francesco, D'Rio Giovanni, D'Rio Giovanni, D'Ru Giovanni, D'Si Francesco Luigi, D'Martino Carmelo, D'Ez Giovanni, D'Raffaele, D'Ez Salvatore, D'Ore Francesco, Fada Carmine, Fada Giuseppe, E ancora Fada Giuseppe, Faetta Giuseppe, Fancetto Giovanni, Fancetto Giovanni Mario, Fannis Giovanni Giuseppe, Farina Andrea, Fiore Carmine, Fois Antonio, Fois Antonio Gavrino, Fois Antonio Pasquale, Fois Francesco, Fois Paolo, Gagliotti Vittorio, Il Nei Bartolomeo, Lena Andrea, Granata Michele, Ipa Giovanni, D'Italia Sandro, Leonardo scusate, L'Aia Faele, L'Ambis Salvatore, Lavosi Benedetto, L'Offredo Giuseppe, L'Otonio Agostino, L'Oretto Antonio Giuseppe, Manca Annunzio, Manca Pasquale, Marcia o Marcia Scarlo, Marras Giovanni Antonio, Marras Giuseppe, Masa l'Antonio, Masia Antonio Giuseppe, Masia Gavrino, Masia Giovanni, Masu Antonio, Mela Pasquale, Melis Agostino, Migliazzi Giovanni, Monte Alberto, Monti Alfredo, Monti Antonio, Monti Leonardo di Giovanni, Moritu Giovanni, Mura Angelo, Mura Francesco, Napetti Giovanni, Nieto Salvatore, Nuvoli Antonio, Nuvoli Leonardo, Nuvoli Sebastiano, Colichieri Gavrino, Porto Francesco, Patteo Giovanni, Paes Antonio, Peana Antonio, Peana Salvatore, Piga Pietro, Pinnetta Giovanni Battista, Piras Angelo, Piras Paolo, Piras Pasquale, Piras Salvatore, Pirisi Giuseppe, Pirisi Ida Leonardo, Pirisi Raffaele, Pistida Francesco, Polese Raffaele, Porcu Giulio, Porcu Salvatore, Puretta Francesco, Repetto Giovanni Antonio, Rinaldi Giuseppe, Riu Giovanni, Riu Giuseppe, Rondello Battista, Rondello Giuseppe, Rosaccio Angelo, Ruggio Francesco, Sayu Salvatore, Sanis Antonio, Sanna Andrea, Sanna Efisio, Sanna Giovanni, Sanna Giuseppe, Sata Salvatore, Secchi Filippo, Scala Tommaso, Scalu Gamie, Scognamillo Giovanni Battista, Secchi Filippo, Serra Giovanni, Sirano Giuseppe, ancora Sirano Giuseppe, Simula Giovanni Maria, Soggio Antonio, ancora Soggio Antonio, Soggio Francesco, Soggio Giovanni Antonio, Soggio Giuseppe, Soggio Luigi, Solo Mario di Antonio, Soggio Giuseppe, Spano Salvatore, Spirito Francesco, Spirito Salvatore, Stoccolo Antonio, Sung Giuseppe, Tiloca Fortunato, Tiloca Luigi, Udasso Giovanni, Urtis Antonio, ancora Urtis Antonio, Urtis Ignazio, Usai Antonio Raimondo, Usai Luigi, Vidiri Raimondo, Vulpes Giuseppe, Sedda Giovanni, Zucca Antonio, Zucca Cristoforo, Caduti i militari argheresi della Seconda Guerra Mondiale, Alivesi Giovanni,